האלט מען דף כ"ד עמוד א', דריי שורות פון אויבן, עומד על גבי כלים. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ר' חנא זכי' עליו השלום, מיין די חודש'ליכע ספאנסער, די מלוה מלכה ספאנסער, די נעקסטע חודש'ליכע ספאנסער, שיהא לעילוי נשמת זיין מאמע מרת מרים בת רבי יונה הלוי, די אייבערשטער זאל העלפן די זכות התורה זאל מגין זיין פאר אים, פאר די גאנצע משפחה, זיין עילוי פאר די נשמה פון די מאמע. איז געלערנט אין די משנה, עומד על גבי כלים. ער שטייט, דער כהן שטייט אויף כלים, אדער על גבי בהמה, על גבי רגלי חברו אויף זיין חבר'ס פיס, איי געס הי סטאפד היז טאו, איז פסול, איז די עבודה פסול. זאגט די גמרא מנלן, וויאזוי ווייסט מען אז ס'איז אזוי די הלכה? תנא דבי רבי ישמעאל, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא אין בית מדרש פון רבי ישמעאל, הואיל ורצפה מקודשת, די floor פון די היכל, די floor פון די עזרה איז קדוש בקדושת הבית המקדש, מען דארף דאך שטיין דערויף אויף די עבודה, סאו בשעת די עבודה, סאו ס'איז הייליג. וכלי שרת מקודשים, די כלי שרת זענען אויכעט הייליג אז מען זאל טון מיט זיי די עבודה, אויב אזוי גייט מען ארויסלערנען די דין פון די floor פון די דין פון די כלי שרת. מה כלי שרת לא יהא דבר חוצץ בינו לבין כלי שרת, ס'טאר גארנישט זיין קיין חציצה צווישן די מענטש די כהן צו די כלי שרת, און מ'לערנט עס ארויס פון א פסוק, שטייט אין פסוק ביי קבלת הדם ולקח הכהן מיט די כלי שרת, איז משמע דער כהן זאל עס טוהן די קבלה מיט זיין גוף אן קיין שום חציצה אין between, אף רצפה לא יהא דבר חוצץ בינו לבין הרצפה, די זעלבע זאך ביי די floor, זאל אויך נישט זיין צווישן די פיס פון די כהן צו די actual floor און טאמער יא איז די עבודה פסול. סאו אונז האבן דא געהאט דריי שאלות, אונז האבן געהאט די שטיין אויף כלים, שטיין אויף א בהמה, און אויף זיין חבר'ס פיס. וצריכא מ'דארף האבן אלע דריי פעלער. אי אשמעינן כלים, ווען ס'וואלט נאר געשטאנען די פאל פון כלים וואלט איך געזאגט די reason פארוואס ס'איז פסול משום דלאו מיני דבשר נינהו ס'איז בכלל נישט אין די family of human flesh פון flesh בכלל פון בהמה פלייש whatever it should be אויף דעם איז עס א חציצה אבל בהמה דמיני דבשר היא ס'למעשה פלייש אימא לא קען זיין ס'איז נישט קיין חציצה דווקא אונז האבן א כלל אז מין במינו איז נישט חוצץ אויב אזוי ביי די בהמה זאל עס נישט זיין פסול דארף מען בכלל זען אז די בהמה איז אויך פסול. ואי אשמעינן בהמה, ווען מ'וואלט נאר געלערנט בהמה וואלט איך געזאגט לא מיני דאדם היא ווייל ס'איז בכלל נישט קיין human flesh, אבל חברו דאדם היא אימא לא היות ס'איז מין במינו ממש קען זיין אז ס'איז נישט קיין חציצה צריכא דארפסט האבן אלע דריי צו זאגן מיט דעם אלעם איז די עבודה פסול ווייל בעצם וואלט מען געקענט שרייבן נאר די human נאר די חבר'ס פיס און אויב יענץ איז א חציצה איז זיכער אז די בהמה און זיכער אז א כלי וואלט אויך געווען אבער די אחרונים זענען busy דער וואס האט איבעריגע צייט קען יא. און באמת האבן מיר שוין געלערנט אז במקום קודש שטייט מען נישט אויף קיין צווייטע זאך, ווי זעט מען דאס ארויס די ערשטע פלאץ? מען זעט אז משה רבינו ביי די סנה האט די אייבערשטער געזאגט של נעליך מעל רגליך כי המקום אשר אתה עומד עליו אדמת קודש היא, און די אייבערשטער זאגט טו אויס די שיך ס'זאל נישט זיין קיין חציצה. אין ספרים הקדושים שטייט היות די ערד איז געשאלטן געווארן פאסט נישט אז די מענטש וואס איז געבענטשט געווארן זאל שטיין אויף אים אן קיין חציצה, ס'איז נישט איין זאך, ס'דארף זיין א הפסק. מה שאין כן במקום המקדש וואס דארט איז די אדמה יא נתקדש, אויב אזוי קען מען שוין שטיין אן א חציצה, פעלט נישט אויס. correct, but that's די קודש. that's די קודש, דאס איז מקודש. that's די ground. that's די ground. that איז stone איז ground. stone איז א חלק פון די ground. יעצט מען זאגט אז אמאל איז אנגעקומען א חסיד צו זיין צו זיין רבי אז ער האט מורא אריינצוקומען אין די סוכה, וואס איז? היות די סוכה איז פול מיט שמות און מען טאר נישט step ן אויף שמות, ס'איז דא א מעשה מיט רב ביק, איינער האט אריינגערופן רב ביק אז ער שלאפט אין קעמפ אויף א bunk bed און די מענטש וואס אונטער אים האט fever, שטייט דאך די אייבערשטער איז מראשותיו של חולה, אויב אזוי שלאפט on top פון די אייבערשטער, he has a issue, זאגט אים איך ווייס נישט טאמער דיין חבר איז א חולה אבער דו זאלסט זיכער גיין צו א דאקטער, אבער על כל פנים מען טאר נישט step ן אויף די שמות, וויאזוי מעג מען אריין קומען אין די סוכה, האט דער רבי אים געענטפערט, don't worry, דו ביסט אויך אנגעטון פול מיט שמות, זאגט ער די צוויי אויגן זענען צוויי אידן, האסט די נאז, האסט א ו' האסטו 26 דו ביסט אויך א שטיק שמות, אבער דאס איז נאר ווי לאנג דו ביסט בשמחה, אבער once your nose is let down, האסט אראפגעלאזט די נאז, איז עס שוין נישט קיין ו' איז עס א ענדע נון, דעמאלס האסטו א פראבלעם, האסט נישט די שם הוויה מער, you gonna have a issue. דעמאלס האסטו יין. האסטו יין, נכנס יין יצא סוד, די depression, okay. און איינער וואס גייט מיט די נאז אין די אייער. רעגנט אריין. okay, תניא האבן מיר געלערנט אין א ברייתא, רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר זאגט א כהן וואס איז געשטאנען רגלו אחת על הכלי, ורגלו אחת על הרצפה, איין פיס אויף א כלי און איין פיס אויף די floor. רגלו אחת על האבן, אויף א שטיין וואס ליגט אויף די floor פון די עזרה, ורגלו אחת על הרצפה, די צווייטע פיס אויף די floor. וואס איז דאס? איז די אגורנהט איז רויען גייט מען check ן, ס'דא א similar שאלה לגבי שטיין ביי שמונה עשרה, וויאזוי וואס הייסט געשטאנען? מ'לערנט זיך אן אביסל הייסט שוין מער נישט געשטאנען, וואס הייסט געשטאנען? איז די כלל, די כלל, כל שאילו ינוטל הכלי ותנוטל האבן, אז מ'וועט אוועק נעמען די כלי, מ'וועט אוועק נעמען די שטיין, מ'וועט אוועק נעמען די עמוד וואס דו לענסט דיך אן, יכול לעמוד על רגלו אחת, קענסטו ווייטער ויעבוד טון די עבודה, איז עבודתו כשרה וועט עס זיין כשר, אבער ואם לאו, אויב איינמאל דו נעמסט אוועק די שטיין you gonna topple to the ground, עבודתו פסולה איז די עבודה פסול. ס'איז נישט די same מיט כהנים. ס'איז א ענין דארט ווען דווקא זאל יא האבן עפעס אינצווישן. זיך אנצולענען? No, I'm saying on So the זיין- רצפה, אלס the floor, from back to the And also previous by side. כורעים. אויף די floor, איך מיין, ביי כורעים אויך, איך מיין אלס, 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 מען זאל זיך נישט ביקן צו די שטיין. יא. Oh, I זאל זיך thought- נישט ביקן I צו די thought שטיין. it מקום המקדש נישט זאל דא די נישט שאלה. אויסזען ווי די בית המקדש, אזוי ווי זיין. קען זיין, בית המקדש, But קען also זיין, it's נישט ער יעדער רעדט וועגן זאל כהן, זיין די כהנים ביים דיכטער זאל לייגן זיין עפעס די אונטער פיס דארף on the די floor right נאר right away. נאר די אין זעלבע זאך קליינע ביי שילן. כורעים. אין קליינע שילן. Oh, no. די גרויסע שילן? גרויסע שילן. גארנישט. יא, וואס קען זיי טון? יא. האסט א חבר'ס פיס דארטן. Exactly. בעי רב אמי. ברוך השם, they all אין קליינע wear שיל. socks. ברענגט מען אויף אלע האנטוכער פון די די מקווה האנטוכער, פאר כורעים. אה, די גרויסע שיל. האסט גארנישט tissues. לייג דא א פאר tissue if you're lucky. און נאך א מזל, everybody's wearing socks. אמאל געווען בעסער אז נישט. בעי רב אמי. ווייסט די פיס האב איך כאטש געוואשן אין די מקווה אין די פרי. די זאקן. יא. בעי רב אמי. נדלדלה האבן. טאמער איינע פון די שטיינער was disconnected from the ground. אבער עס שטייט נאך אלץ אויפן פלאץ. It's still on its location, but it's not connected with the cement anymore. So עס שאקלט זיך ארום. ועמד עליה און ער געשטאנען אויף דעם מאי וואס איז די הלכה לגבי דעם. איז די גמרא מסביר די ספק. היכא דאין דעתו לחבריה, ער פלאנט עס נישט צו connect ן, לא תיבעי לך, דעמאלס איז זיכער נישט קיין שאלה, דודאי חייץ, עס איז א זיכער חציצה, עס איז נישט קיין חלק פון די floor. כי תיבעי, זעסטו, די שטיין אליינס איז נישט די חלק פון די ground, if it's connected to the ground, דעמאלס האט עס דין ווי א ground. כי תיבעי לך, ווען דען איז די שאלה, דדעתו לחבריה און ער פלאנט עס צוריקצולייגן, מאי. כיוון דדעתו לחבריה, היות ער פלאנט עס צוריקצולייגן, כמהא דמחברא דמיא, it's as if it is already connected אויב אזוי איז עס כשר, או דילמא אדער קען זיין, השתא מיהא הא תלישא למעשה now it's disconnected אויב אזוי איז עס א פראבלעם. ס'איז א אלטע מנהג געווען, מענטשן פלעגן באהאלטן געלט אונטער די, מ'האט ארויסגערוקט איין tile, disconnected א tile, און מ'האט דארטן געגראבן א גריב, מ'האט עס דארטן אריינגעלייגט. מיסטער פיינס געזאגט ער האט א פעטער וואס האט באגראבן 20,000 שקל יארן צוריק, און ווען ער האט איבערגעמאכט הויז האט ער פארגעסן דערפון, האט ער געטראפן די tile, מ'האט ארומגערוקט דארטן, מ'האט עס געטראפן, it was the old currency, פאר מ'האט די גע change ט פון די אלטע שקל צו די נייע, און היינט שטייט שקל חדש, right? דאס איז די נייע currency. ס'איז גארנישט ווערט געווען. חדש שוין דא נייע bills, no? ניין, but there wasn't, the old one No, isn't but it's still cancelled the out. same currency. They didn't change the currency. האסט געווען א Back certain then they time changed. limit ווען האסט געקענט אריין check ן, טוישן, you got your money's worth, The and in the new shekel. The mems? גארנישט ווערט. יא, ס'איז ממש גארנישט ווערט. יא. ס'איז א גוטע פלאץ אפשר, מ'איז געס, אבער anyway. רב זוטרא בעי להכי, רב זוטרא האט געפרעגט די following שאלה. בעי רב אמי. נעקרה האבן, מ'האט עס אויסגעריסן, און יעצט איז דא א לאך. So יעצט דא א גרא, א, מ'שטייט אויף די actual זאמד. ועמד במקומה, ער שטייט אויף די, אין דער לאך, און ער טוט דארטן די עבודה. מאי, וואס איז די הלכה? זאגט די גמרא, מאי קא מיבעיא ליה? וואס איז די יסוד פון די שאלה? לכאורה, כי קדיש דוד, ווען דוד האט מקדש געווען די מקום המקדש, רצפה עליונה קדיש, האט ער מקדש געווען די upper layer פון די floor פון די עזרה. או דילמא אדער קען זיין, עד לארעתא תהומא קדיש האט געהייליגט ביז אראפ ביזן תהום, אויב אזוי איז אלעס איז אלעס okay. אבער if that's the ספק, ותיבעי לך כל עזרה כולה, ווייל די גאנצע שאלה, די גאנצע, וואס וועט זיין ווען נעמסט אוועק די גאנצע floor פון די עזרה? פארוואס איז די שאלה נאר וועגן איין שטיין? נעמסט אראפ די שטיינער פון די עזרה, מ'האט געמאכט, גייט לייגן נייע flooring, מ' change ט די tiles. יעצט, קען מען טון די עבודה אויף די רויע ערד אדער נישט? טאמער ס'איז קדוש ביז די תהום, דעמאלטס איז עס גוט. טאמער ס'איז נאר קדוש די upper layer, דעמאלטס וואלט עס נישט געווען גוט. זאגט די גמרא, לעולם פשיטא לה דארעא דעד ארעתא תהומא קדיש. נעם עס אן, דאס איז זיכער אז ער האט מקדש געווען ביז די bottom, all the way down ביז China. דווקא ביי א פאל מ'האט אוועקגענומען איין שטיין, והכי קא מיבעיא ליה, דאס איז זיין שאלה. דרך שירת בכך, צו שטיין אין א גריב, איז דאס די regular וועג, it's okay, און ממילא די עבודה כשר, או אין דרך שירת בכך, קען זיין די עבודה איז נישט, דאס איז not considered א regular עבודה, און ממילא גייט עבודה זיין פסול, תיקו בלייבן מיר ביי די שאלה. So מ'האט דא דערמאנט, מ'איז געשטאנען מיט איין פיס ארויף און איין פיס אראפ, דער מלחמה געמאן האט דערציילט אז מ'זענען געווען בחורים אין די West Side, גלייך נאך די מלחמה, פלעגן די בעלי בתים קומען צום באבובער רב זכרונו לברכה נאכן דאווענען זיך דורכשמועסן פארשידענע שאלות, און די typical וועג, מ'רעדט מיט די רבי און all you pick up one foot און מ'האט א שאלה, מ'טוט דורך די שאלה זייער שטארק, די בחורים האבן נישט אויסגעהאלטן, האא וואס גייט דא פאר, וויאזוי רעדסטו צו א רבי, ס'פאסט נישט, אונז האבן געקאכט און געבוזשעוועט, און וואס מ'האט זיי געוויזן בשעת מעשה, מיט א ווינק, מיט א אויג, מיט א פינגער, whatever it was, זארג דיך נישט, I'm okay, נעם דיך נישט אן פאר מיין כבוד, שטיי ווייט, but די שאלה איז שוין געווען מקום בית המקדש, is that a normal way of doing עבודה, אדער נישט? קיבל בשמאל פסול איז געשטאנען די משנה ביים מקבל געווען די בלוט מיט די לינקע האנט איז עס פסול ור' שמעון מכשיר. תנו רבנן, שטייט ביי די פרשה פון די קרבן חטאת, ולקח הכהן מדם החטאת באצבעו ונתן על קרנות מזבח העולה, די ווארט באצבעו שטייט דא מיטן צווישן די נעמען די בלוט צו לייגן אויף די מזבח, again, ולקח הכהן מדם החטאת באצבעו זאלסט מקבל זיין, ונתן על קרנות המזבח, די אצבעו איז exactly אינמיטן, די אשם און די אצבעו צווישן די צוויי עבודות that it refers to סיי צו די קבלה און סיי צו די נתינה. באצבעו ולקח, ס'כאילו ס'וואלט געשטאנען באצבעו נאנט, היות ס'שטייט נאנט צו די ווארט ולקח, דאס מיינט קבלת הדם מלמד שלא תהא קבלה אלא ביד ימין דווקא דורך די רעכטע האנט. דאס איז גע base ט אויף די כלל און ס'קען מען זען אביסל ווייטער אז איבעראל וואו ס'שטייט אין די תורה די ווארט אצבע מיינט עס פון די רעכטע האנט. און די גמרא וועט זאגן דעם מקור צו דעם whatever. אבער היות די תורה האט געזאגט די כהן זאל עס נעמען ער זאל עס מקבל זיין באצבעו, די קבלת הדם געשענט מיט א כלי, לערן איך ארויס די כהן דארף אנהאלטן די כלי מיט די רעכטע האנט פון זיין אצבע הימין. בימיני, מלמד שלא תהא קבלה אלא ביד ימין, און היות ס'שטייט נאנט צו די ווארט באצבעו, ונתן וואס שטייט נאכדעם, מלמד שלא תהא נתינה אלא ביד ימין, די actual שמירן אויף די מזבח זאל אויך זיין מיט די רעכטע האנט. אמר רבי שמעון, וכי נאמרה יד בקבלה, שטייט דען די ווארט יד בקבלה? based אויף די פשוט'ע פשט פון פסוק האלט רבי שמעון, די ווארט יד מיינט יד ימין, אבער די ווארט אצבע קען נישט מיינען דווקא ימין, היות די תורה האט געשריבן אצבע ביי די קבלה נישט די ווארט יד, קען איך נישט ארויסלערנען אז ס'דארף זיין דווקא ביד ימין. ווער זאגט ס'דארף זיין דווקא ביד ימין? אלא נאר וואס דען, היות ס'שטייט נאנט באצבעו צו די ווארט ונתן, שלא תהא נתינה אלא בימין, די נתינה דארף טאקע זיין מיט די רעכטע האנט אבער די קבלה נישט. Now, אבער לגבי קבלת הדם, הואיל ולא נאמרה יד בקבלה, האט די תורה נישט געדארפט ס'זאל זיין דווקא בימין, און ממילא אפילו קיבל משמאל איז אויכעט כשר since ס'שטייט נישט דווקא בימין. Now, זאגט די גמרא ור' שמעון, ער טענה'ט אז די תורה האט נישט געשריבן יד ביי קבלת הדם, ממה נפשך, אי אית ליה גזירה שווה, אויב דו האלטסט מ'נעמט ארויס פון א גזירה שווה פון מצורע, אויב אזוי דארף זיין אלעס די רעכטע האנט אזוי ווי מצורע. ביי מצורע וואס האלט זיך ביי די process פון אויסהיילן, האט די תורה געזאגט אז דארף ברענגען דריי קרבנות, צווישן זיי איז געווען א כבש פאר די אשם, שטייט דארטן ביי די עבודה פון די אשם, ולקח הכהן מדם האשם ונתן הכהן על תנוך אוזנו המטהר הימנית, ועל בוהן ידו הימנית. די גמרא גייט באלד ארויסלערנען, און לערנט ארויס פון די ווארט ידו וואס שטייט ביי מצורע אז ס'מיינט יד ימין, און ממילא ר' שמעון, לויט ר' שמעון וואס שטייט די ווארט יד ביי די קבלה וואלט מען געדארפט ס'זאל זיין דווקא מיט די רעכטע האנט אזוי ווי מ'לערנט ארויס פון מצורע. So אויב אזוי אי אית ליה גזירה שווה פון מצורע איז כי לא נאמרה יד בקבלה מאי הוי אפילו אויב ס'שטייט נישט דארטן למעשה שטייט דארטן אצבע אונז לערנען ארויס פון די גזירה שווה אצבע מיינט ימין אזוי ווי ביי מצורע. ואי לית ליה גזירה שווה אויב ער האלט נישט פון די גזירה שווה פון מצורע כי נאמרה יד בקבלה אפילו ווען ס'וואלט געשטאנען יד בקבלה מאי הוי who cares ווער זאגט ס'דארף זיין יד ימין? וויאזוי גייסטו ארויסלערנען דווקא ימין אויב דו לערנסט נישט די גזירה שווה? אמר רב יהודה, לעולם לית ליה גזירה שווה. באמת האלט רבי שמעון נישט די גזירה שווה, והכי קאמר אזוי האלט רבי שמעון. וכי נאמר יד ימין בקבלה, ביי קבלה שטייט נישט יד ימין. הואיל ולא נאמר יד ימין בקבלה, אויב אזוי קיבל בשמאל כשר. היות ס'שטייט נישט בפירוש ביי יד ימין אז ס'דארף זיין בקבלה, אז די קבלה דארף זיין יד ימין, אויב אזוי דארף איז אפילו מ'האט מקבל געווען מיט די לינקע האנט וועט אויך זיין כשר. אמר ליה רבה, האט רבה געזאגט צו רב יהודה, אי הכי אויב אזוי אז רבי שמעון האלט נישט די גזירה שווה פון מצורע, אפילו נתינה נמי, אפילו אויב דאס די לייגן די בלוט אויף די מזבח אליינס זאל אויך זיין כשר מיט די לינקע האנט, ווייל אונז האבן נישט קיין מקור אז ס'דארף זיין דווקא מיט די רעכטע האנט חוץ פון די גזירה שווה פון אצבע אצבע פון מצורע, אבער אויב דו האלטסט נישט פון די גזירה שווה זאלסט עס קענען לייגן די נתינה אויך מיט די לינקע האנט, פארוואס האלט רבי שמעון ס'דארף זיין דווקא בימין? ועוד נאך איז שווער, וכי לית ליה לרבי שמעון, האלט דען נישט רבי שמעון גזירה שווה פון מצורע? I'll prove to you ער לערנט יא די גזירה שווה, והא תניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי שמעון אומר כל מקום שנאמר יד, anywhere וואו ס'שטייט אין די תורה די ווארט יד, אינו אלא ימין. אצבע, אינו אלא ימין. אויב אזוי, ווייל ער לערנט מוז זיין וואס איז לכאורה די מקור, ווייל ער לערנט ארויס די גזירה שווה, יד און אצבע וואס שטייט ביי מצורע, האבן מיר proof אז רבי שמעון לערנט יא די גזירה שווה. אלא אמר רבא זאגט רבא לעולם אית ליה גזירה שווה. רבי שמעון האלט יא די גזירה שווה פון מצורע, והכי קאמר אזוי זאגט רבי שמעון. וכי נאמרה יד בקבלה, לגבי קבלה שטייט נישט די ווארט יד, ווען די תורה וואלט געשריבן יד און נישט אצבע וואלט איך געזאגט ס'מיינט טאקע קבלת הדם, אז ס'דארף זיין דווקא מיט די רעכטע האנט און אזוי דארף די האנט איז וואס איז מקבל די בלוט. הואיל ולא נאמרה יד, היות ס'שטייט נישט די ווארט יד בקבלה אלא אצבע, ואי אפשר לקבלה באצבע, מען קען נישט טון קבלה נאר מיט איין פינגער, ווייל again מ'רעדט דאך וועגן רינדעכדיגע כלים פון די ברים, ס'איז נישט מעגליך ס'זאל האלטן, מ'דארף מקבל זיין די דם מיט א כלי און די כהן קען עס נישט האלטן מיט איין פינגער אליינס. אויב אזוי מוז זיין די ווארט אצבע רעדט נישט וועגן קבלה נאר וועגן נתינה, דאס קען מען טון מיט א פינגער ממילא קיבל בשמאל כשר קבלה וועט זיין okay בשמאל, מה שאין כן די נתינה מוז זיין דווקא מיט די רעכטע האנט, און ס'הייסט אזוי, באמת האלט רבי שמעון אז סיי יד סיי אצבע ביידע מיינען ימין דורך די גזירה שווה פון מצורע, אבער היות די תורה האט געשריבען אצבע און נישט יד, מען קען נישט מקבל זיין די בלוט באצבע ווייל ס'מוז זיין מיט א כלי, מוז זיין די תורה רעדט נאר וועגן די לייגן די קרנות המזבח, נישט וועגן די קבלה, so די קבלה איז okay with the left hand. אמר ליה רב סמא בריה דרב אשי לרבינא, אפשר דעביד ליה אוזן לשפת מזרק, מ'קען טון אזוי ווי ס'דא די coffee mugs האבן אלע א handle, ס'הייסט א אויער, like it's almost די shape of ear, קענסט אריינלייגן א פינגער, אויב אזוי לייגסט אריין די פינגער, קענסטו מקבל זיין די דם אויכעט מיט איין פינגער, אוזן לשפת המזרק, מיט דעם גייסטו מקבל זיין די בלוט, און מקבל בה און אזוי וועסטו מקבל זיין די בלוט, קען מען דרש'נען גזירה שווה ס'זאל גיין אפילו די קבלה זאל אויך זיין בימין. אלא אמר אביי, זאגט אביי, כ"ד עמוד ב', די תנא קמא רבי שמעון במקרא נדרש לפניו ולאחריו קמיפלגי, די מחלוקת איז א יסודות'דיגע מחלוקת ווען מען דרש'נט א פסוק, דרש'נט מען די ווארט פאר דעם און נאך דעם אדער נישט? אין other words, די תנאים קריגן זיך אריין ביי א ווארט וואס שטייט אין די תורה צווישן צוויי ענינים, איז עס געשריבן געווארן פאר ביידע ענינים אדער נאר פאר דער וואס שטייט נאך דעם? די תנא קמא האלט מקרא נדרש לפניו ולאחריו, סאו דא ביי אונזער שאלה שטייט די ווארט אצבעו צווישן קבלה פארדעם און צווישן נתינה וואס שטייט נאך די ווארט אצבעו, האלט די תנא קמא ביידע עבודות דארפן זיין ביד ימין, פארוואס? ווייל ס'איז מקרא נדרש לפניו ולאחריו, כאילו ס'שטייט ביי ביידע. מה שאין כן רבי שמעון האלט מקרא נדרש לאחריו ולא לפניו, אויב אזוי די באצבעו רעדט וועגן די נתינה וואס שטייט נאכדעם, נישט לגבי קבלה וואס שטייט פארדעם, ביי דעם האלט רבי שמעון דווקא די נתינה דארף זיין בימין אבער די קבלה קען זיין בשמאל. Now, if this wasn't enough, אונז האבן א דריטע שיטה, אמר אביי, הא דרבי אלעזר ברבי שמעון, מפקי מדאבוה און מפקי מדרבנן. רבי אלעזר, דער זון פון רבי שמעון האט זיך באהאלטן צוזאמען מיט רבי שמעון אין די מערה, right, so דער זון פון רבי שמעון רבי אלעזר, ער דינגט זיך סיי מיט די טאטע און סיי מיט די רבנן, דתניא, ס'האט געלערנט אין א ברייתא. רבי אלעזר ברבי שמעון אומר, כל מקום שנאמר אצבע בקבלה, ווען ס'שטייט אין די תורה די ווארט אצבע א פינגער ביי קבלה נישט לגבי די נתינה, שינה בקבלה, אויב האט עס גע change ט און האט עס געטון מיט די לינקע האנט, פסול איז עס פסול. בנתינה, די actual לייגן אויף די מזבח כשר וועט עס זיין כשר אפילו מיט די לינקע האנט. בכל מקום שנאמר אצבע בנתינה, ווי ס'שטייט די ווארט אצבע ביי נתינה נישט ביי קבלה, שינה בנתינה, פסול גייט עס זיין פסול, בקבלה גייט עס זיין כשר. דאס הייסט אזוי, ביז יעצט האבן מיר געלערנט צוויי שיטות, רבי שמעון די רבנן, די רבנן האלטן מקרא נדרש לפניו ולאחריו, רבי שמעון האלט מקרא נדרש נאר לאחריו און נישט לפניו. רבי אלעזר ברבי שמעון האלט מקרא נדרש לפניו ולא לאחריו, רבי שמעון האט געהאלטן לאחריו ולא לפניו, רבי אלעזר האלט לפניו ולא לאחריו, קומט אויס ער האלט נישט אזוי ווי זיין טאטע נישט אזוי ווי די רבנן, so די הפסק, די פסוק וואס אונז האבן געלערנט ולקח הכהן מדם החטאת באצבעו ונתן, גייט ער דרש'נען די אצבעות דארף זיין בימין דארף זיין דווקא די קבלה בימין נישט די נתינה ווייל ס'גייט אויף פארדעם. והיכן נאמר אצבע בנתינה, ווי זעהן מיר א פסוק וואס שטייט אצבע ביי נתינה נישט ביי קבלה? דכתיב שטייט אין פסוק ביי די פר החטאת וואס מ'האט געברענגט ביי די מילואים, ולקחת מדם הפר ונתת על קרנות המזבח באצבעך, וקסבר רבי אלעזר ברבי שמעון האלט מקרא נדרש לפניו ולא לפני פניו, so רבי אלעזר ברבי שמעון גייט דרש'נען די ווארט באצבעך נאר לגבי די נתינה, די ונתת וואס שטייט גלייך פאר די ווארט באצבעך, נישט לגבי די קבלת הדם די ולקחת וואס שטייט פאר פאר דעם, לפני לפניו, פאר פאר דעם באצבעך, די ווארט ונתת וואס שטייט דארטן פאר די ווארט באצבעך. אזוי האלט ר' אזוי אויך האלט רבי אלעזר ברבי שמעון אז מ'דארף דרש'ן נישט די פסוק לגבי די לאחריו, און ממילא דרש'נט ער נישט די באצבעו וואס שטייט לגבי די קרבן חטאת, דארט ווי די תנא קמא און רבי שמעון דינגען זיך לגבי די נתינה וואס שטייט לאחריו, דווקא לגבי די קבלה וואס שטייט פאר דעם. דאס זאגט די גמרא, די שיטה פון רבי אלעזר ברבי שמעון וואס דרש'נט לפניו ולא לאחריו שטימט נישט נישט מיט די שיטה פון זיין טאטע רבי שמעון, נישט מיט די שיטה פון די תנא קמא, ווייל די טאטע רבי שמעון האט געהאלטן פונקט פארקערט, מקרא נדרש לאחריו ולא לפניו, די תנא קמא האלט סיי לפניו סיי לאחריו, רבי אלעזר האלט מקרא נדרש לפניו ולא לאחריו. אז מ'זאגט בשם די קאמיקע רב זכרונו לברכה אז מ'נוצט די לימוד פון מקרא נדרש לפניו ולאחריו לגבי די ענין פון סוכות, ס'גייט אדורך די סוכות טעג, קען זיך א מענטש אפשטעלן עס קומט אן א לאנגע קאלטע ווינטער וואס וועט דא זיין ס'איז נישטא קיין ימים טובים פון גאנצע חדשים קען מען ווערן אינגאנצן צובראכן, קומט אבער א יום טוב חנוכה און ס'איז נדרש לפניו ולאחריו, די אכט וואכן פריער covers you for eight weeks behind, דאס הייסט פון מוצאי סוכות ביז כ ה איז אכט וואכן, און פון אסרו חג חנוכה פון איך ווייס or almost there איז עט עס דעקן ביז פורים, so די אכט וואכן פארדעם די אכט וואכן נאכדעם האבן מיר נאך אויף וואס זיך אנצואווארעמען. אבער האט אמאל געפרעגט דער רבי רבי הערש פון רימינוב, די גמרא סוטה זאגט כ א עמוד א', די מצוות איז מגינות סיי בעידן, פארקערט מצוות איז מגינות נאר בעידן דעסיק ביה, בשעת מען איז עוסק בשעת די מצוה דעמאלס איז מען protected, די מצוה האט א השפעה, די תורה איז מגינא סיי בעידן דעסיק ביה ובין בעידן דלא עסיק ביה, אבער לכאורה די זמן פון לימוד התורה איז twenty four seven, וויאזוי איז שייך בעידן דלא עסיק ביה? האט ער געזאגט פשט אין די גמרא איז אזוי, ביי קיום המצוות לאמיר זאגן סוכה איז שייך מקיים צו זיין דווקא די טעג, אינמיטן תשעה באב זיצן אין די סוכה doesn't do anything for you, אבער מען קען עס נישט מקיים זיין physically, אבער די לימוד פון מסכת סוכה קען מען דעמאלסט אויכעט, now even though היות מען ווייסט אז די לימוד התורה איז אזוי ווי מקיים זיין די מצוה, so ס'איז דא טאקע א ענין פון לימוד התורה צו זיין הלכות חג בחג בשעת א יום טוב זאל מען לערנען די דינים פון די יום טוב, אבער מען קען עס מיט לערנען און מקיים זיין א גאנץ יאר, דאס איז בעידן דעסיק ביה בעידן דלא עסיק ביה, אלעמאל איז עס מגין ומצלה, די זכות התורה איז מגין אלעמאל. אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, כל מקום שנאמר, any פלאץ וואס שטייט די תורה אצבע וכהונה, in other words הכהן, הכהנים, אזא סארט לשון, אינו אלא ימין מיינט עס דווקא מיט די רעכטע האנט. זאגט די גמרא, קא סלקא דעתך, די גמרא האט פארשטאנען, תרתי בעינן, ס'דארף זיין סיי אצבע און סיי כהונה in order for it to qualify for the demand אז ס'מוז זיין מיט די רעכטע האנט. in other words דווקא עבודה וואס שטייט סיי אצבע סיי כהן דארף זיין דווקא בימין. so די נתינת הדם ביי די קרבן חטאת שטייט ביידע זאכן, כדכתיב ולקח הכהן מדם החטאת באצבעו, האסטו ביידע, דארט דארף עס זיין פון ימין. און ממילא יליף לערנט ארויס אין א גזירה שווה ממצורע וואס שטייט אויכעט ביידע, דכתיב וטבל הכהן את אצבעו הימנית. וגומר, סאו דעמאלס איז די גזירה שווה אין אפעקט, סאו די עבודה דארף זיין ביד ימין, לערן איך ארויס א גזירה שווה פון דארט, און דארט ווי ס'דא די צוויי ווערטער, דעמאלס דארף זיין בימין. אבער אויב איז דאס ריכטיג, טאמער דאס האט רבי יוחנן געמיינט לכאורה והרי קמיצה, ווייל די דין פון קמיצה, יא די קרבן מנחה ווען מען נעמט די סולת און מען ווישט אפ פון אויבן און פון אונטן, דלא כתיב בה אלא כהונה, שטייט נישט די ווארט אצבע, ותנן אונז האבן געלערנט, קמץ בשמאל איז פסול. אויב אזוי זעסט דאך דא אז די ווארט כהונה אליינס קען אויך מחייב זיין די יד ימין, דו זאגסט נאר טאמער ס'שטייט אצבע מיט ימין. אלא אמר רבא זאגט רבא, באמת האט רבי יוחנן געמיינט צו זאגן any פלאץ וואס שטייט either or, אוי אצבע אוי כהונה דארף שוין זיין ביד ימין, און אלעס עבודה וואס שטייט any פון די צוויי לערן איך ארויס שוין right away פון א גזירה שווה פון מצורע ס'דארף זיין דווקא בימין. אמר ליה אביי האט אביי געפרעגט צו רבא הרי הולכת איברים פירן די קאפ די קרבן עולה לכבש דכתיב בהו כהונה דכתיב והקריב הכהן את הכל והקטיר המזבחה ואמר מר זו הולכת איברים לכבש מען ברענגט די איברים צו די מזבח ווייל אין די פסוק שטייט די ווארט כהן לויט דיר וואלט מען עס געדארפט טון דווקא בימין ותנן אונז האבן געלערנט א משנה מסכת תמיד ווען מען פירט דארטן די איברים פון די עולה צו די עולת התמיד צו די כבש הרגל של ימין בשמאלו די פיס האט מען געלייגט אין די לינקע האנט פון די כהן ובית עורה לחוץ, מען האט עס ארומגעדרייט אז די cut זאל נישט זיין facing די outside חלק, די cut ווי מען שניידט עס. דאס איז געוועזן נאר די רגל אדער דאס איז געוועזן די גאנצע האלב? א גאנצע חלק, אבער למעשה האט מען געטראגן די פיס אויף די לינקע האנט. נעם פינף כהנים, נעם 10 כהנים, I bring one part, וואס איז די פראבלעם? אבער אונז זעהן מיר אז מען קען פירן איברים צו די מזבח אפילו מיט די לינקע האנט, מיט די לינקע האנט. זאגט די גמרא כי אמרינן אז אז איבעראל ווי עס שטייט או אצבע או כהונה דארף עס זיין ביד ימין, דאס איז דווקא בדבר המעכב כפרה. ס'איז א זאך וואס האלט צוריק די כפרה, דמיון די מצורע וואס פון דארט לערן איך ארויס די גאנצע need פון יד ימין, און די עבודה פון די מצורע ווען פאר די כהן ווייל בשעת די מצורע איז א עבודה וואס האלט צוריק די עבודה, דעמאלס איז עס מעכב, אבער נעמען די איברים צו די מנחה וואס איז בכלל נישט מעכב אפילו ס'שטייט די ווארט כהן מוז נישט זיין ביד ימין, only if it's מעכב'דיגע עבודה, דעמאלס פעלט אויס ביד ימין. פרעגט די גמרא והרי קבלה דכתיב בהו כהונה, די actual מקבל זיין בלוט שטייט בפירוש קבלה, שטייט בפירוש כהונה, ודבר המעכב בכפרה, ס'איז אויך א זאך וואס איז מעכב די כפרה, ותנן אונז האבן געלערנט אין די משנה, אין אונזער משנה, קיבל בשמאל איז פסול, רבי שמעון מכשיר, וויאזוי קען רבי שמעון מכשיר זיין א זאך וואס איז געטון געווארן מיט די לינקע האנט, די תורה שרייבט דאך די ווארט כהונה, זאגט די גמרא רבי שמעון תרתי בעי, ער דארף האבן ביידע ווערטער, סיי אצבע סיי כהונה, דעמאלס איז עס דווקא בימין, און היות ביי קבלה שטייט נאר כהונה, האלט רבי שמעון it's not a problem, קענסט עס נאך אלץ ברענגען מיט די לינקע האנט. פרעגט די גמרא מי בעי רבי שמעון תרתי דארף דען רבי שמעון האבן ביידע כדי מחייב צו זיין ביד ימין סיי אצבע סיי כהונה? והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא רבי שמעון אומר כל מקום שנאמר יד אינו אלא ימין די ווארט יד אליינס מיינט ימין אצבע אינו אלא ימין זעסטו פון די ברייתא אז אפילו לויט רבי שמעון פעלט נישט אויס ביידע ס'איז גענוג איינער פון די צוויי מחייב צו זיין יד ימין און די גמרא האט יעצט פארשטאנען אז ביי א כהן דארף אז אפילו ביי א כהן דארף מען נישט האבן די אצבע נאר די כהן אליינס קען שוין די ווארט כהן אליינס די ווארט נישט אז די גמרא האט פארשטאנען אז די ווארט כהן דארף נישט האבן די ווארט אצבע נאר מחייב צו זיין ימין, די ווארט כהן אליינס איז גענוג מחייב צו זיין ימין. זאגט די גמרא אצבע לא בעי, רבי שמעון האלט אז אצבע דארף נישט האבן דארף נישט האבן די עקסטרע כהונה אין order מחייב צו זיין ימין, in other words אצבע אליינס איז שוין מיינט שוין ימין, כהונה אליינס בעי אצבע דארף יא האבן די פינגער. קומט אויס לויט רבי שמעון ווען ס'שטייט די ווארט אצבע דרש'נט איך פון א גזירה שווה פון מצורע, ס'דארף זיין דווקא בימין אפילו ביי א פלאץ וואס ס'שטייט נישט די ווארט כהן, אבער ווען ס'שטייט כהן אליינס ווייס איך נאכנישט די גזירה שווה, האלט ר' שמעון אז אונזער משנה קבלת הדם איז כשר בשמאל, ווייל ס'שטייט נאר כהונה ס'שטייט נישט די ווארט אצבע. פרעגט די גמרא ואלא אויב אזוי דו זאגסט די ווארט כהונה אליינס איז נישט גענוג מחייב צו זיין ס'זאל זיין בימין, so כהן למה לי what's the word כהן adding me, די פסוק זאגט דארט בני אהרן, און אויב דארף מען נישט מקבל זיין ביד ימין וואס האסטו מיך צוגעלייגט הכהנים, איך ווייס אליינס אז די בני אהרן זענען כהנים, אבער צו די כהנים קומט דאך עפעס ארויסצולערנען. זאגט ער די ווארט קומט אונז לאזן הערן אז מ'דארף מקבל זיין די דם בכהינן ווען זיי טראגן די בגדי כהונה. פרעגט די גמרא והרי זריקה, און אלעס begin when you're in uniform, you're on duty, נישט ווען מען קומט דערפון מיט די pajamas. פרעגט די גמרא והרי זריקה, די שפריצן די בלוט לא כתיב בהו אלא כהונה, ס'שטייט נישט די ווארט אצבע, תנן אונז האבן געלערנט אין א משנה, זרק בשמאל פסול ולא פליג ר' שמעון, איז משמע ר' שמעון איז מודה אז די ווארט כהונה אליינס איז שוין גענוג מחייב צו זיין בימין. אמר אביי האט אביי געזאגט, ר' שמעון דינגט זיך טאקע מיט דעם even though ס'שטייט נישט אין די משנה אז ער דינגט זיך, אבער פליג בברייתא אין א ברייתא זעט מען אז ר' שמעון האלט טאקע אז ס'איז כשר ביד שמאל. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, קיבל בשמאל פסול, ור' שמעון מכשיר, זרק בשמאל פסול, ור' שמעון מכשיר, זעסט ר' שמעון האלט טאקע אז מ'מעג. זאגט די גמרא אלא הא דאמר רבא, רבא זאגט אז די ווארט ימנית שטייט דריי מאל ביי די פרשה פון מצורע, ווען ס'שטייט דארט אין די פסוק, די כהן דארף נעמען בלוט פון די אשם, מען לייגט עס על תנוך אוזן המטהר הימנית, ועל בוהן ידו הימנית, ועל בוהן רגלו הימנית. נאכדעם שטייט נאכאמאל אז די כהן נעמט פון די שמן און לייגט עס על תנוך אוזן המטהר הימנית, ועל בוהן ידו הימנית ועל בוהן רגלו הימנית על דם האשם. so רבא'ס לערנט פארוואס דארף שטיין דריי מאל די ווארט ימנית? שטייט actually זעקס מאל, אבער דריי דארף שטיין פאר די פשוט'ע. פאר די דירעקשאנס אז מ'דארף עס טון, די עקסטרע דריי איז לכאורה איבריג. סא אלא הא דאמר רבא, שטייט דריי מאל די ווארט ימנית ביי די מצורע, לערן איך ארויס פון א גזירה שווה, יד יד לקמיצה, רגל רגל לחליצה, אוזן אוזן לרצועה. אבער לכאורה למה לי, וואס דארפסטו האבן אז די פסוק די ימנית צו זאגן צו ימין, עס שטייט דאך די ווארט כהונה, ביי לאמיר רעדן וועגן קמיצה, שטייט די ווארט כהונה, מדרבה בעל חנא נפקא, פון דעם אליינס ווייסטו אז ס'דארף שוין זיין מיט די רעכטע האנט, זאגט די גמרא חד, איינס דארף איך האבן לקומץ, פאר די actual עבודה די ארויס separate ן וואס די גייסט מקריב זיין, וחד לקידוש קומץ אז מען לייגט עס אריין אין א כלי שרת דארף עס אויך זיין אין די רעכטע האנט, די גייסט אריין לייגן אין די כלי זאל עס אויך זיין מיט די רעכטע האנט. נאר לרבי שמעון דלא בעי קידוש כ"ה עמוד א', רבי שמעון דלא בעי קידוש קומץ, ער האלט אז מען דארף נישט אריין לייגן די קומץ אין א כלי שרת, ולמאן דאמר רבי שמעון נמי בעי קידוש קומץ, אבער מיט דעם אלעם איז ער מודה אז בשמאל אכשורי מכשיר, רבי שמעון איז מכשיר מיט די לינקע האנט, ס'דא א שיטה וואס האלט רבי שמעון דארף נישט, אדער אפילו די שיטה וואס האלט אז מ'דארף עס יא אריינלייגן אין א כלי, אבער אבער מיט דעם אלעם, מיט א כלי שרת, יא, דארף זיין א כלי שרת, אמת, אבער מיט דעם אלעם האלט ער אז מ'איז כשר מיט א לינקע האנט, אויב אזוי יד יד רבא למה לי, לויט רבי שמעון דארפסטו נישט האבן די גזירה שוה אויף דעם, אויב אזוי וואס גייסטו טון מיט די מיט די ימנית? זאגט אי לקמיצה עצמה, טאמער גייסט זאגן איך דארף האבן די גזירה שוה לויט רבי שמעון גייסט זאגן לקמיצה עצמה אז די actual זאך דארף זיין ביד ימין, דאס איז אויך מיט רב יהודה ברבי חייא נפקא, קען איך עס ארויסנעמען פון די אנדערע הלכה, דאמר רב יהודה בריה דרבי חייא אז די reason וואס רבי שמעון איז מכשיר די קטורת פון די קומץ אויף די מזבח ביד, מאי טעמא דרבי שמעון, דאמר קרא ווייל שטייט אין פסוק אז מ'קען עס ברענגען מיט די האנט ס'מוז נישט זיין אין א כלי, קודש קדשים היא כחטאת וכאשם, די תורה האט צוגעגליכן די מנחה סיי צו א חטאת און סיי צו א אשם, און די משנה די פסוק לאזט אונז הערן אז מ'קען לייגן די קומץ אדער אזוי ווי מ'לייגט די דם החטאת אדער אזוי ווי מ'שפריצט די דם האשם, בא לעובדה ביד if you gonna do it מיט די האנט, עובדה בימין מוז עס זיין מיט די רעכטע האנט, כחטאת, דאס איז אזוי ווי די דם החטאת. בא לעובדה בכלי איז עובדה אף בשמאל אפילו מיט די לינקע האנט כמו אשם, כאשם אזוי ווי א אשם. so פון די דרשה קען איך שוין ארויסלערנען אז אלע עבודות וואס מען טוט מיט די האנט דארף מען טון ביד ימין אזוי ווי דעם נתינת דם החטאת. אויב אזוי די קמיצה וואס איז אויך א עבודה וואס מען טוט מיט די האנט דארף מען עס טון ביד ימין איך דארף נישט האבן די גזירה שווה פון יד יד. זאגט די גמרא לא נצרכא איך דארף נישט האבן די גזירה שווה נאר אלא לקומץ מנחת חוטא וואס ער נעמט דארטן אז מען דארף טון אפילו פאר א חוטא דארף מען אויך טון ביד ימין ווייל סלקא דעתך אמינא ס'וואלט געווען א סברא צו זאגן ווען נישט די גזירה שווה הואיל ואמר ר' שמעון אז די reason וואס א מנחת חוטא דארף נישט האבן קיין שמן און לבונה it's a very basic core קרבן אן קיין שום frills, שלא יהא קרבנו מהודר זיין קרבן זאל נישט זיין שיין, כי קמץ לה בשמאל, אויב אזוי אויב מען try ט ס'זאל נישט זיין מהודר, נמי תתכשר זאל עס אויך זיין כשר, קא משמע לן לאזט מען גזירה שווה יד יד זאגן ניין די קמיצה מוז נאך אלץ זיין אפילו ס'איז א חוטא, דווקא בימין and nothing else. so לאמיר צוזאמנעמען די סוגיא, די קבלת הדם, די פירן די בלוט, שפריצן די בלוט אויף די מזבח, לויט די חכמים איז כשר נאר ביד ימין ווייל ס'שטייט די ווארט כהונה, לויט רבי שמעון איז כשר אפילו בשמאל ווייל ס'שטייט נישט דארטן די ווארט אצבע, חוץ פון לייגן די בלוט אויף די מזבח אויף די קרנות המזבח, דאס דארף זיין דווקא בימין ווייל ס'שטייט יא די ווארט אצבע. פירן די איברים איז כשר לויט יעדע איינער אפילו בשמאל ווייל ס'איז א עבודה וואס איז נישט מעכב די כפרה, ממילא לערנסט עס נישט ארויס פון מצורע. שעכטן די קרבן איז זיכער כשר גם בשמאל ווייל ס'דארף בכלל נישט האבן קיין כהן, שטייט נישט קיין אצבע, שטייט נישט קיין כהונה, שטייט גארנישט אפילו א זר, אויב אזוי all the rules don't apply. קמיצה לויט יעדע איינער דארף זיין דווקא בימין, לויט די חכמים לערנען עס ארויס פון די ווארט כהונה, לויט ר' שמעון ווייל ס'איז עבודת יד און מ'האט צוגעגליכן צו א חטאת, אדער וועגן די גזירה שווה פון יד יד. יעצט אריינלייגן די קומץ אין א כלי און פירן, לויט די חכמים איז כשר נאר בימין ווייל ס'שטייט יד יד לערנט עס ארויס די גזירה שווה פון מצורע, לויט ר' שמעון אפילו אויב די האלטסט ס'דארף זיין קידוש קומץ דארף עס אריינלייגן אין א כלי שרת, קענסט עס נאך אלץ טון בשמאל ווייל די קידוש חומץ איז נישט הארבער ווי קבלת הדם, אויב ער פירט די חומץ צו די מזבח בידו מוז עס זיין מיט די רעכטע האנט, טאמער מיט די כלי קען זיין ס'קען זיין מיט די לינקע האנט. מקטיר זיין די קומץ לויט חכמים איז נאר כשר נאר בימין ווייל ס'שטייט כהונה, לויט רבי שמעון אויב ער האט עס מקטיר געווען ביד דארף עס זיין דווקא בימין אזוי ווי די דם החטאת, אויב ער איז מקטיר בכלי קען עס טון אפילו מיט די לינקע האנט ווייל מ'נעמט עס ארויס פון די אשם, similar צו אזוי ווי די אשם קען זיין מיט די לינקע האנט איז דאס as well. נאר ס'דא א נידון אין די פוסקים ביי אלע דינים וואס דארף זיין ימין, וואס איז די הלכה פון א lefty? א איתר יד בלשון ההלכה, גיי איך נאך זיין רעכטע האנט אדער גיי איך נאך די האנט פון יעדע איינער? so ביי נטילת לולב איז דא א מחלוקת צווישן די מחבר און די רמ"א מיט דעם, שטייט אין די גמרא אין סוכה אז א לולב און הדס און ערבות דארף מען זיין בימינו, און טאמער נישט איז עס מעכב, אויב האסט געהאלטן מיט די לינקע האנט האסטו נישט יוצא געווען, so די מחבר האלט אז א לינקע האנט דארף זיין בימינו של כל אדם, ס'דארף זיין אין די natural רעכטע האנט, נישט קיין חילוק טאמער ביסטו א lefty אדער נישט. די רמ"א די רמ"א האלט אז די איתר יד דארף עס נעמען אין זיין רעכטע האנט, דאס הייסט אין די left hand of everybody else. now להלכה שרייבט די כף החיים דווקא. אז א ירא שמים זאל יוצא זיין ביידע, דאס הייסט ער זאל מאכן די ברכה אזוי אין ספרדים מאכן די אין פני חוץ לארץ פסק'נט בדרך כלל אזוי ווי די רמ"א, ממילא מאך די ברכה אין דיין לינקע האנט און נאכדעם דרייסט ארום און מאך נענועים ווייטער מיט די רעכטע האנט אויכעט, similar לגבי תפילין איז דא די שאלה טאמער א lefty וויאזוי לייגט ער תפילין אויף די רעכטע האנט אדער מיין ביי אונז lefty לייגט אויף די רעכטע. לייגט אויף די רעכטע, ס'איז דא אבער וואס לייגן anyway אויף די לינקע, ס'איז דא איך ווייס די טשעשענעווער רב ר' חיים יענקל רובין לייגט אויף ביידע. At the same time? ניין, ער רוקט די של ראש אויף די זייט, אזוי אז עס איז נישט יוצא, און ער טוט עס אן אויף די אנדערע האנט, איך מיין אז ער קען אפילו שרייבן מיט ביידע הענט, ער האט זיך גע train ט די אמאליגע בושה וואס איז געווען אז מען זאל נישט זיין א lefty, מען האט געצווינגען אז ער גייט train, אבער ער האט געשריבן, ער האט געשריבן מיט, ער לייגט תפילין אויף, דאכט זיך מיר ער לייגט תפילין אויף ביידע הענט. Based אויף די שאלה, לויט די רמ"א לכאורה טוט ער okay. לויט די רמ"א שטימט עס. וואס אינטערעסאנט, אויב די שליח ציבור איז א lefty, אויב די שליח ציבור איז א לינקע, איז א לינקטע, איז האלט יעדער איינער איז בשעת די נענועים זאל ער עס נאך אלץ האלטן מיט די רעכטע האנט. פארוואס? היות, לאמיר זאגן ביי די רעביס איז היינט נאך אלץ דא, ווייסט די בחורים האבן נישט שליח ציבור, so די בחורים האבן נישט קיין אייגענע לולב, זיי זענען יוצא, אינדערהיים איז געווען איין set פון לולב און אתרוג פאר די גאנצע בית מדרש, יעדער האט יוצא געווען, געמאכט די ברכה אינדרויסן אין די סוכה, איז יעדער איינער געגאנגען מאכן די ברכה, אבער די נענועים ביסטו מוציא יעדער איינער, איז זיכער זאלסט האלטן אויף די רעכטע האנט, און שוין. On that note, לאמיר אפשטעלן די שיעור און שוין גיין ווייטער.